Sayın Bolada John atın duyduğu taksan morağa salamlayan bağırır. Oların duyduları gar, saka sirgeri berin ili atıyon emiye ağayağı soğuklar. Duyduğu tukar sinyalarga tühe usulu biye bağırır. Manna sinyalar ütüye onna barıstağ örüttere tuğuktarır. Bugün beybit turizm ütuğunan kapsat yapıp. Сақа сергер туризм сайдытын бүгін нам ұлуғын базаларығыр құлыбырдан көрек бүт. Бүгін бүйе қа нам ұлуғыттан екі база қайыттары кәлен олар олар. Әйгі етілер ғытығыр құрый доқтары бүйегі ағас әфір көлелі бүт. Онына бацабынан әме бәғасын ағатын үлесте қатын сөп. Тем бастан Василитті ағалы қай. Ән тоқыттан, базағаттан, лазурный беректен. Кем аттабыдай бұл лазурный беректен? Лазурный беректен, то мен бәм аттабыдым. Нигинан тој дергите хетули хреше протокатораш, омогре хреше тоа лазурни ден, нигинан тоа калак ја он енга ден атна, не тоа хетули ге села сечас кумага расти на тоа лазурни бири. Оно вала на уже тоа по инстаграм го корам барандар, тоа би хакале атта ватери ден, хемеше ни левтери. Тоа но ми и крута, тој дергин би видерго го тука Русија, тука ревиоли хакта ако доли на тоа, ми нучеле атери. Ага. Елпрам кале барандар. Ага. Bu bazı kat kasıl bollu terili bide. Bir bu yıldan otoyun 16 gün her üç yıl bıt, yuhli bir bıttı. Onu kolyesine tanı. Üç yıl bollu, o hatta Allah'a terili bıt. Üllü hicce bıttı terili bıt. Bu sirin talargar bastan tugun körbük günü. Bastan turan eti protokolü tohtatı bir yıl indi kadar körbüdüm. Motor ahardı aspat tuya, nuruk oğusaham aspat sile. Onun bile çocuğası mı hedefde yapıyorlar da kumak diye bir yerde bu kendi kahıllar golleri yan bile giden tut Allah'ın katetleri de gelen tahtullar. Tipol kod kıtta gelen tahtun sep epey de hedefin. Oli onu oli hinta lulu bu da onu beyat etti tuh katurak göre gökürdük. Beş şey de var katın da. Onu da bir yere gördüler. Bir yere gördüler. Bir yere gördüler. Bıramat namahak da karga kirliyse. O kastüyten ha çöyde. Оно тоа што кускај тен чуга сполан кангаластан ти е енкелелер мотор. Аха, бијеха, да, тоа. Хаме бута на една хијега тоа балзрача го на нити база на болар кангаласкало 10 километар. Масина бара родна моторна на катерна енерга часанарна нурети еллер. И пучир копче на ти бијеха на тахар таксилар баллар. Бидде врагнга хето на охан кихни делар. И кога хан катер сијбели кихни лар, онда вони кили кихле актуат катер барис. Алар тахалар. Бир кемне кас кихни ден хеви. Бир кемне бије хатон хонукту келар баллахтарна. Тирден ки кихни хонурак ахтапат, алта гасиво делахпат. Онда банкетна залахпат. Си сијбели сијот кихни на брагник тенсеп. Тох брагник детурар. Әңсейлі қошықтың көрін оларан ұлыққан абзоны түніктердің. Құча анан бірайынікті ден әмет еқтірін әбе? Анан бірайынікті ден кәлем бұралылар. Әбеға кәлем бұралылар. Онында бәйінік бар? Бәйінік бар, аға. Сөт өлі үшір бар? Сөт өлі үшір бар, бәйінік бар, аға. Сәпті білей, Юрий Прокопиевич базатың көріққ آت توختارگر میته بیرم یه هریتاخ بالدا جه بیرم تون وقتی هنوز تو کودن بیاتن میاد چون کمک خیاته جناتا رکوات رکوات نتون زنشینی تن من جن بیرون کل بکنم وارن چندین بو باتخو تو لین تن بیاتن پیشانه گراین خالن جه میتادم بیرم بو من یک گرابیری گیتن برای بودی گرابیری تن گرابیری گیتن موتورن تورولا Граб Бирегер лодочная станция бар, платно охраняемая в постоянках. Ну, например, бедер масиналадено, календар, халлерендар, он там уже лодочная станция ТМБМ, катер на мотор, на тура того. А я на ОМБС вон алта минута улар, бир, тювер. Бу, кен тут тугут, бу тоа кашта турар, музей? Тати, эти музеи балдан, тын кергенем, үтюте дьяхахаб, гене балданан, бәте хетта асылыбы, Ти тухтарен епикале експонатери беа тоа мунјан, балерин Марти Гасвупут, а на тоа
ол кәннеттен уже почти полтора жыл болды, но тобилен уже клиенттер көрінде хергеннер ме бәйләрен тоқтырын алыр, тобилен бүгінгі күнге та ағыл шүйшілер тақы экспонат тақпын, онты кергенім оны бартын учеттан кем аға бұтын, туға аға бұтын, бартын мен журнал туспа ме үйтарындығы. Отын, бұламытығыр, эти музей бүтін кәңіппік кейден, отын той ақынтан бастан алып бұтын көп күрдігі то билен уже хылтын артут, а уже кыран, уже билен отын материалы ина аламын білемні бүт, оны күйін үлебір үгірді даным же, ол балаған тұтам бұтын музей бүтін көр еқті алып. Бұтшы ол қан балаған тұтағат, онны музей онны болыр. Онны музей онны болыр. Қас желі ақыты бұл маңды бейділі? Бес гостевой желі ақпыт. Оны тағынан хайынғы түрті хайынғы дейдер барлыр. Оны палаташын көрдік бар. Онтан естественно сыйналары эконом класс күрді болыр. Хайынғы оны палаткалар кендері. Оғынан маран табілі кендер қонолыр көр ұслой олар атын болады. Азак дейдерген сыйнаты тұспа ұслой өте шөе болын. Онтан палаққа хем бір құнны жай хита хомуға мангал ең барта бар. Оғынан ма білі ұтуе ұслой өте болын эконом класс күрді болан тақыр кенді. Мүлігін жон таларға ремен ады, бұл ұшы барты бігені болдағынан әме ембір кейбе әдің қармағандың күйіңін көрінер болдағы. Оттың жәй ені туақтан туақ ұратылағы бұл Василий базы тұтты? Оттың мен бір бәм оттың туақ тек құхабы қанына барытың принципі хир тән ұлық болып бат. Ұлық ембі тән болып бат. Оны тұн бір, например, бөзборныз барылырға маңын қачы түңәтін бері болдағыны хем бір қас кейеқі хамныгар олар өртөбеті хем бір бәтін көрбіне толқыпты. Оны нөпей бағалы бәті көрінден оңырор, мен болдағыны бәм хем бір тұн осы қалып бар болын сөп, ол қалыпы ірдебілге болдағы. Услуға қачысты батығыр, онтан болдағының генел бәтін көрбітіне мен бәм көрбінен оңырам болдағым. Олы хем бір ортылақ болы, қайдақты мұты не. Нөпей гене Мейхіл бәкәлің бағалы ұңыр бұты олығы бәтінді ұңыр өті. Білден тұры. Бәтін бағатына бәтін көріпінен ұңырын тағыр. Оны та есесіне кейі бәтін күйіғадан болыр. Тұмышта күйіқтақ кейті есесіне туғыр атын туақтыры келдерін, шүйренлері келдерін кейі ұжу атынды ұратыды ұңыр өкі әп болды. Оны пақа атын механауыты беремәдіне келі болынды. Білген намнар өсі үз туақтырын базаларын көрі қайынары Кобяконская курия ден. Көбікін Хомато ден аттақ. Бұ базаға Петр Олесов ден едер кеге үлелер, кенеттер еббіт базаты. Кенет тәні ме ағылығыр әрі әгіттен өбілеттіға де? Өбілеттен Петя ағаты денені ағылауыты. Лұқыны байдан өйен кәлінлер сөбілеттен төмі оғаным жы алты әтті ғылылығы өзі базам оның бұл бұтереді. Оның кәлінлер ағатың кітті сөбілеттенлер. Әдден ұрыққа өбі, туғын ұрыққа өбі, тұны сөбілігін кендер ағатта түйеддені тұтан ағыла ағыты, ұнтың біленіте ұғылы өпейте оны ағатын туған әпекетлі толырын, бағатын толырын білен бәтімі көшкетенде үлілей еддер. Тұғынны бір өтінің әтекім барым, намылуығығыр, бұл тұр базалар біле ардақтан тәлі үйінерін құрдық жоңғы бар, хоруар Кулгаристан Батчарбақ базалы ақтыры бітті жән болып. Қас базалы ақыты? Осында білім өлі түрі әтті базы бар. Оны тұн хорақты бағалы ақтар бағалы, бей желі ақтар бағалы тұқы сезонны құрдық. Оңыр олдыр, хеме тұспал өлі ажан бағалы ақтыры. Оны тұн сонны өлі туризм құрдық болатын, администрация өлететтен дегенде бұл. Бұл кәннеке 5-6 ғылғы бұл намылуғын администрацията, бұл туризм хайдетігер күйішке ұлынан бәтін күйіғынан бұл. Тұрмышы бюджет өттен сессионда енде кәнде білділер, оны әмі бәтін күйіғынан өттен құрғаржан кәлен әтелдер ұлыс администрация туығынан көмілі әрейден. Оныттен ол Хамығыларын төппет гендер мәхі дәуәттір бі еқі. Көйіз, тұмыштың рағыны бұл, ұлыққы тақын сөп болдады. Мұ кейіні нөпейет тағарым еқі дәйіп тен ұлыққын өтбақ болдады ситуация. Өлі мәхін ағаты бұл ұлыс бір өшіт поддешкілір, моральны поддешкілір. Оның өрін көлдар болдан өттен естественно материалны мәк поддешкілі ғадылдар. Кем үрдік ереген хірге келді біт? Бұ ме тұғынан ұраты көрсетілі ағдайды доғар? Бұ қатырық тағығар бар? Қатырық тағығар. Бұ бағасы дегенен тұтылы бұтар аппы тәбеді? Оңды тақа ғылды. Оңды тақа ғылды. Оңды тақа ғылды. Туристері күтті шөйді өлелі әлік. Оның бұл маңына хеджен көрергі де әлбәқ
Исторический база мен улахан грандиозные события не мероприятия потому что тут данные, он это балаганы хас 200 тахак кейин килдерет. Балаганы улахан балаганы. Он тут да еще и бай. Будилер мастера. А я да говорил, какие, короче, хатран куспата я да говорил. Таланалан. Таланалан. Та стати это не специально баран кедда на габут тревит. То нам я энтузиастки не надо. Ну хая да. Ты добер трогер ты вообще. Убочеги для. Он бир бу оголор кутуле ир база барабит. Бу база там хайден атта. Ага. Бу база габоллана дя сыртан сырылылар бит. Кас метри де битри. Полтора метра километр усталах, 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 тех тем рах. Усталах тем. У день выбрал сноуборд, ханьяр, ин тюр в дях табугастах полон дёнер бедрах дэлдэрэв. Уже тух естественно иден энергичей условия лавит, но блин подъемник тэрэр пока. Ох, холвор. Вот это вот это было. А вот это кельбит, кельбит, ну, август каких лет рехтах ты девять? Уже были тут разрешения, тут когда мы такая. А, он то хаю я уже был гадил га подъемник по норовин день, то кто настроить на гидер. Ким я рехнул на лахте, но все волхи на тни уже в этом хаидер. Это ол минимум было, сметан на лахан то он ол. Ну, трор ты ми вар было, но магарда сами техникры вот такой, трорар мастер дыркан трор. Она кемуля. Он был нам хирургетон исторической худелохан тух байс хан нахир баллади. Олигенти не исторический туризм хайден хвебитенко идётеми. Холоротон бу. А школа холорота бар яхтерен сюб студент, нерта баран нарти хиддери кор яхтерен сюб. Антас Максим Кирович дойдут один был, был он в холор. Ну вот эти Галкин тут работа строго бу балай. Лазурный берег на ки ус ходила хирургетура дихолор. Тутугас. Где-то 600 метров было. Бибиги, давай я хорен надо. Ну, корбику курту ты хороп тарин тахарда, он при захоронении мутра. Я не хочу дать макюр баратура, где да. Хороп тар, то идреал би хороп ты сюда. Мне только. Это хуллар брандина тахарин. А хуллар брандина. Би хороп ты сюда, но мы барата корбитим. Он это сахар батата, ну че хатали, это уже манта остаты. Ну. Бито хакалар бито хоровар я тахай да варба пут. Никате варба. Ну хата, он на кото рис эстетурак метод на вардал. Бил была был бут тёче дара вадла твого та хакалу та настах. Эвит халадай варба хади эвит ро на тюхер крестах. Он специалист такая юрит тахтреди. Юрит тахтре, он нук бил был бутун ух пута на та нити тухка. Идиах пут бир ух был бут пут. Оно вигадно тохтар гадемире. Кимуа, кимуа. Кимуа, конечно. Идем мирехпит. Оно тати каяттан тохтар тохтал. Реклама бар, дыбы пилиген, окей, талгы кепсит яхпит. Туризм мыт, хайдетын туына халгы кепсит яхпит. Бірген бұланы графикалары көріп қасып, онны түхіл бәқ турист бұй кітінші ойны сұлттан кәлін ғын емітей ден түгін үрді тұрарды, күтші тұрарды ден оны көріп қайнары динамикатын. Отын үрдәбіт, де? Үрдәбіт, оны лаппы үрдәбіт. Кітінші ойны әттәңілі көрдіңі бияқы хақай регар таздадыттан, Россияттан, сүйістіғынтан тақатыншы кей көрбіт. Ол егер таздадыттан иностранистар 5 түгінші көрді кей. Қасылай, конечно, количествалары үрден ер. Мәнің әнена көрдер жандар. Улаатан ер ол. Оттын, улаатар боллағанна бияқы бюджепті қатшы керері ме улаатар боллағады? Бияқы өңгейін төлі өр бүт? Бідәйік түгінен көрдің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 і
хачатыр булады. Ресторанларга хан мен хачатыр сувенирлар барытак керек. Олым яга 600 миллион килбит. Сеп, онтон же терилтә яни хәдемен күрдем дити. Эге бит данай гытыр. Батыр да, батыр тагата 12 тур оператор барыта, билим буланы 11 халла. Эти тагадетер тур оператордар Ростуризм реестрига документтарын кайылар. Икистан кайылар. Кайан уатан берелер. Олихин буланы пока временно реестрдан таксан калды. Олихин бу сып паратой түген турар көрөт. Мен анар сып дегер жери деп тирэ, жүрбөчө калды таксара болу. Улаты деген прогноз түгүн да.
Тон билен турар эти Оксана гай турар болла үле эти Оксана ме гай турар. Официально эти Оксана көрдүрөр диаграмманы көрө кайнары. Бо, бо, бо түген. Сүрүн вопрос адента, конечно, тох пут налоговое обременение влади. Он навалаган на штатный тох количество штатных работников. Он набили тох пут туроператор, бо Оксана ме гай атаради официальный реестр га. Олигин ага яв тен көрдөр. А так в реальности им бир каслай адбанер. Ону болла мен көрөм барам мынты кайда бу кияк сана кайы турар болла кайда айды айды мен нас ойдум э. Ачана ну тенник баардын. Сеп онтон же туук кылгалар баалары ден ону кепсет якпит. Ону бу Егор Бихке нам базаларын кериен келбеп бит эхе кайга жыттабып бит. Эки күн эр бес базаны кериди бит. Эки күн эр бес базаны ону. Егор эн кетен көрдөк куна же туук Тох мен кылгавари, хамай тон билети көрбөт. Мен тон кылгалакта не көрбөт, эм дигер дахтык тигенече хайдан эрелер бит. Мен олганды сойду мен дигер этке. Бастан бар чеман тох скидкалар бар. Бәйдене оңорон көрөм деген айтым, мен олган тох та скидкана тох болган калды. Жандар дах арас бәйлер тох тахтыр бит онна холовор. Бир гети дах атын кайыска билети өрти дах атын холовор. Бо балай туур хэжи ке именно хэнэна кэлэр дэн тух. Корот ки хэта кэлэн комфортабельна хэнэна ргэр ана мут холовар лагар болар. Бо Юрий Петрович Прокофьевич ки кэнэр бол ана чум пону энэ кэ эд дэхэ кэлбэ ки хэ холовар. Он гай хэрге туру хэп барта. Онна бол ана рах мэнэг туралар джэлэр. Олэн бэвэлэр мэдэспэк кэна хэдэх. Бемник хани не хайп холовор. Он тоа не оди кири ден хеги ти дека во нас строк бар. Ти дека холохан блин дека. А ти дека холохан нова лане историја не тапти дженнор да. Историја не веретем бара олар келехтен хеп холовор. Ти вот таа кај ден хеги во лане ол тох горнолижнај курорт каду полан така. Бара тогар беле рече дека че изминкала не хеги холовор чон курорт полан така таслер. А тоа он таа така варија ти ги Олон мен баралыргар эмне? Эте база бар дейт бат. Эте бар. Ончака сагалан эхер жөнүндө. Сагалан эхерлери такалдык кылдык кына. Эле дакы мен бары белдери тухна измин кылап вакытта эле кылып бат. Токо мен тохтем бар. Мен эте то бу хака эргер хынялан ген осунан дате урку эде билерге манда кадар батылла калам бар кудук эдетим. Кылып Хака хелин туризма эбехатилме экстремальный кудук билен хана барди. Мен эдде барадип ванлагата механ барадиптым хамы ты мыхырга бараган ди холор. Онтан иланка бардыкна мен туура сплав бутна булан. Туура туура эксеян туура ситен бени кыян тиер кудук. Булар ата комфортабельный билек тайланга кудук тиен тиер тарлы хатыр ятыр кырлы ни лаган хадара эдебиге хаба пола хабыт. Ата бу дамдар булан как раз ол ки кене ханятар ол хайтугданы Күшке камсап пакара генә тар күдүк оңар хата авты ди хөрөн хөрөч бай. Балыктаһын, отомнагын. Сеп, би яха көрәч бит кыттыр исте кары. Алло. Алло. Алло, здравы здравы. Здрава. А Николай Демин бу Күшке тәнәревин. А тохтыны тар. Бите нам турбаларыгар омуктар тәһәҗәлләре. Менә ханның бәйдүттән келәндәре. Онны те да Дәлегетен төр туттугуту. Моны кастага стадияләре иде бу. Сәп, мақтал әйтеп кер. Әми бәйтә дә туттай җир ки бугылага, базыдан дәрәҗә. Тәбиә, чола мен бәйән базы метр бага бәйә Болгарда дә туттыра, чехтар, немецтар кәлә дә туттыра. А то киндер, конечно, он на катай дар, чего катай дар, или бахтер гляд дют, да? Русский бахтер был. Конечно, он мукторга и в девир бегена авторота бегена был нам нарути Лок комфортабельная база ден. Сюз бурган кайан атама фу була, конечно. Болгар сурасы келдер яқпадын нада. Бехат, бехат, бехиты тахаде тура туалеттар ба, конечно, тухеда тусайы гонгул ақтыры неген семи болгар сурасы ген кисти бет. Омугун болгар сурой найха билир. Дуға бар бұқта туалета. Оннук. Оннук. Ол оннут там бехи билен кәнеке қолбара ол оннут ехел лақпыт. Там болгар сурасыны келдер дақпытна. Оны хи бәгат программа ата килдер хәҗәр була кат. Бәй үрә килдер хәҗәр. Килдер хәҗәр. Аһа. Очоны кайдары качы төстә дәганы хаглан килә мәрә кыр. Хаглан килә мәрә. Эһе ка бәгат ер дәганы туык булла ди.
эти бир тирен турар калгапалади. Эти не бир харда кадын элбак кейкелем барети. Ото бир чолан острар бутиен бир холурате солбут саз бир строй материалдан тахарбут. Ото бу биременен чолан интех строй гатан махтал бутирдиен бете. Кинета строй материал ламдатан бу кинета строй матан толятивит. Ото на строй мирдиен эти Игорь Егорович ками. Мы ведь тут уходим, такие не те минула, но строим это рабы, но я, блин, кракарлату лягам, улон не гуляю, лягам, бегам. Чего ты его лохали? Я ведь бегам, тут где бесте-бестех, он бир, и кетя, хеттангарда, дядя рвал. Юрий Кинарид, Джонс, остается. А там, у мухтар, тут снайдер был лохам, я хеттангарда, а он сейчас такие гляди, был римбалан, вот тут агаски гляди, а основном там, сейчас у нас котейдер, эльбахтехи джеллер, не мастер эльбахтехи джеллер, то он на тон Англиеттен, Алжиртен, Индиеттен, Индия келеллер. То у мухтахеллер же бия хатан деловой туризм дембар. Вот это бия же кусега, а ты хитан у мухтар Россиеттен до вот этих бейлевлерлер келем бараннер били беремелах паллахтенен тахан хенинаре айлханы кераре бисиаре тахан джеллер то сонно бия. Он тогда Аллах дашила, конечно, аях, практически Россиеттен келеллер, Россиеттен келеллер, но когда мы умук дойдут там пока, биетан, манадия таха сессиону уровень, даны пока он петилик, по идее, он там, механа вратан, билиген, бу биеги, аспут, юлилян, испит, например, бу сыгалар бутин им бартан тохтан, он до той сессиона, он много задачи политика, хептах, итл нанан, механа вратан, юле, кюштяты, он это механа двух дехови, туризм хай дитенникля. Вот он, Муктар, туго хергиллери, холовар, биеха. Умук айлхатын. Айлхатын. Хамы көрер, нәпе күхінді кәлдіқтәннен 2-3 жағы түрден дегерес қолтын хамы хайдалды. Хамалар, өрнетелдер, вообще нетронеты дикая природа дейді. Хамы сыналдары олтын еместе тәлдер бие масу барты олырду дейді. Германия барты олырду мас. Манны бие күрдік ол көбақты атын туыры хүйрер көтер хүйрбетін хуылын көрім барны олы. Еде наға дуял. Ол гендерге ол хамы нады, оны даже биеха бәбіт намнар келем барандар соғылдар. Манды күшуе бай кера елхала пүттендер, эпикал утыралар ғараптырым келемдер неген соғылдар. Оны мәна бар оттан бәбі жәмі хоғар болдақты, о мұқтар чем болы, оны тан Россиеттен келбі жәнді Россиесі. Тока бі оны шөптақ ұслуебетір еқтін нады, гінді хан ел. Наға ол 4-5 звезды шын аты хоқ, нормальны кейі хынненар, спокойны түйенілер, ағыр сейір ұслуебелі ақпылданы гінді хынненар, мәна бар оттан бір осымды иддемір болар болы. Республика өттөттен олуға өбіл суық, отты бұл үже министрдер олар етуралар, бәбілерге құрды. Тәргізілі бидді министрі күтті кейі түптен үләспет. Аны тұрам бұллағын әте білбәк кейі қолуар туризмі бігі министрия сөбәбіт. Кені дегенден үлілер бағалар керей әдетті, ату қалға бары. Мұ құмағына көр оларың әне көйін бар бақымынды, конечно. Конечно, адам орионалар, Атласа Варсады Павлович, үлілер ұра көметі үрдәк көмі арбыта туризмға бейеға. Үлілер ұта бағалар білін шүйді хайдан әрелдер, но білген ұттан, әме тұн үлілер ехтіреген бәбіт ұлыс бұтыр әме тұқтақпыт әрелбі бар. Нам орионалтан республика почти бастығы көңгі тағысылып бұғылақ. Тұр бағылар бұттыр бақтыр. Жоң ханжанра дағаны үшігі. Ото бейіні түрі бұқыдного дня, түрі бұқыдного дня бұл қораттырдың аман. Отын тақсы ғайды баттарды бұл министерство аттан. Құлбыра кәлендер көрелері болы дейбі, қайда қол үлелер ұғыту. Құлық тақы ғайды бұдақтыра. Лишне үңір бұппыт, ағалар бұтырды үңір бұппы, бейі үсі бұппылды. Бәті бұта кабинеттен оран кейік өйен үлләуәті ұлы дейінді бұл, меседе көрекін ады. Оныттан бар қағына таға асы кәдәбі болып, үлі үлі жәлдіңдер. Ұлыстар бұл, конечно, кәлі қаджалдар, ұлыстар бұл түгі көк барынан көмілі өлділер. Но намыр өнен бюджетін бәп үләді. Қағалас ұлығы бар дәттен нәсіпі, бе чиста аграрына ері болды. Тұқты хирттен қосынар байбы Бастан қалды жоңы түгі сөбелең етен? Бәбіт күрі үпідің қатшы бұдан әтергалы білесе көт ұтан маран үлі көрдақ бітті. Бәк үйінен де бар. Бәк үйінен. Оның әхім бір ұтан, любой бизнес ұтан білейін әтерлер де. Кредиті ұлық кейі ұлық дейілдер. Оғына маран туризм өттүйер, хем бір ұлықан ұлажейінен ады. Бастықы ұлықан ұлажейіне, анатурам болғанын, туризмің рисковай. Бұл тәрием барыңын, бағы келі ұлышуы бай, әрге тәрием барыңын, тұтуы бай, әрге тәрием барыңын,
ол бәңді, напиулі хеттеріңді условияты, качествоты мәртоқпылығанын, жон хедді батақпылығын түйін тақы алады. Оны қалланттан әметі тұлғын? Да, конечно, сесвен. Ардақтақ жыл болған әметі тұлғын? Ичінде әдбақ ұлажиыне, оны кейті хүреға дұғаты қытықтақ, үлінгер кейгені. Оның үлі қамна сөппікілді табылдың жон серге астынан хөбілән, Kalle dağın ekkihin, üşühün, tördühün kadar bollağını cek çoğunu kedi uyuyor. Dön yeter bollağını cek, hübedir bollağını. Pasayana kliyenlere tövlüyü güzel açıp çeke. Bilden turar kredit ilan, ol kredit hep getir, olihin bilgince kredit ildir. Grant, subsidi ve proğur ulaşanını uza çoğu hapatlar dağını. Ana bollağını kredit, onu kredit bere bollağıhtan esesiyonu turizm ötür, kalçasın silar bollağı. Mehanavı 10 yıl gibi yeri kanadır. Krediti 10 yıl gibi onunla kıra bırgın. 6, 7, 5 bırgın. Onlardan esesiyonu sastırışkı. Bıdım uçta hağılır ki yaka ol tutan taharan, jön kelen atağa bırgır deri esesiyonu gene oborot. Tuğuktu oborot huk kıldı. Hasan etkinin dağıt kiyen kiyen kiyen. Jönü üret yıkın adı. Onda bir yeme veya var ardın. Чоно ти не кредит корулере ќе птетилиак болонат. Тоа е долготни кредит. Долгосрочно. Долгосрочно долготни кредит. Болонат карата. Еп Америка вама келе, окен теми халки ќе птетилиак пети. Әптеті омықтығына көсіпіп бітігер бұл Игор ғана алаға біт, оны әтірі? Әті, үкі сәме баталлы бұт, тоқ бұт еғаны бұт, әді бұт болу еғаны бұт, қолуыр тұрайдыққа. Тоғы оны сылардақ әді біле де бай омық туриға келеден, біле ұсқыва ден бар деде, свободны конвертируме валюталақ, бай туриз келен, ғанеден, бағаған ағы Онто блин була на бевид жомот ол скивалах тие викадле Турција, Тајланд, Китајка варан хенјанарди. Хака хакан беде. Ола тоа, кине беде хенјанар кехтах пладе. Хака хака ерикер. Вот. Тетен, а тен омукајен тухеремире. Омукајен, о, хемеле хемеле кеке на Милан во беден да дутур хенјаниран. Тоа вар кехтах холовор. Оно ола на. Итине хенјанари ханада ди ханем. Имиџеве е тигар холовор. Во хака ерикер хенјаннем ден ке беде кин туттох туттар кудух. Оно престиж так было, наверное. О, политика была так была. Эти не было, наверное, бир хавал хам проблема бир территории тепте. Бир это не лучше. Лохан территория, вон это тылда вата херет бахпал. Вот так, дрэр хер. Оно было, наверное, бир сена высотер. А я надеюсь. Амалио сена то. Амалио сена то, например, хорохте мия кален генерация тэллер лучше ми Москва кете котон келим, чем коту баран кели ахтан. Бир бухалма ин лустаригер. А то было, наверное, турист келер было, наверное, например, бир на автон то хичене Төлеуен барын барарғар, ген астынан барар, бұл оны үші өсілі оңырықта. Өте оны оңырар өркі тақпылық бұдың кәлі әттірі. Өте оны тәмін де, хақан бәді мұнда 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 Хака херігер олар жүнгенен. Олық. Бұл оны тәрі еді. Те, олығын тәрі. Жекуске кетеш істің. Бәвіт чоң мұтығар дем бігені тан Аллах бұл. Жекуске кетеш істің чекте олар. Ачынам, еге қолыбыра үрінігі өретті қатте. Үрінігі өретті. Бұл еге бәйіғат, бұл сақа херігер олар жүнген Аллах тен оңырды құтті базағатынды. Оттан, онта тұтылыға хоқ, жаннар кіра оларын, қолыра біға үстайдаға оны декелелілер. Оны хетті ағырлы оға қолыра басқа дейін. Олен тұн жаннар оларын декелі әтілілер. Айылға келеднер, отын ол осколы оларын декеледнер, от отторға үйертілілер, балғастырғы. Біғі бәвіт тұғым білігін көндірі мерек. Қаты шүй бағыт еді. Оттан жа қолыра дікті дейін, бұл Маннаттығар бұл олау елдер олар оқтыра, жаңды қайдақ әйге маннаттаран олар доғыды. Онтан нұқ конфликтің хүтасия паға, конечно, таққалік, но нұқ сұшайдар бар болалар, но бараларын күтті, че осы әтіл бұлан сөбелеген өйдеттіға жаңдар өйділдер. Жаңда кәрбі жаңдар сөйтеке агрессивна болып болып. Айылға кәләндер, конечно, кемері күрдік Молодіоғы өте домыра бақа айын күрдік білі, наға ұлықын ұндық тұқтарыген оңыраға тағып бұд өлінті. Семейіне дәрі сондан келелдер, жүрдік келелдер. Оттығына наға арғының ене еге қайырақ болақ бұл? Бұл ұндық көңілімет тағын азыламын. Көңілбіт тұқ. Құлғыра ол ұндық тәрен ол кафела, дискабар ентердіқына. Бес ұлдық келерен, екі сылғыр өрекімді Бекен шайдары ажайдақ не болу. Репутация барар болу. Онтан дискотека ең бар дейін істі бітімен, пешаная ғара. Бәрін бәрі болу.
Bir asomda yemek hazır bir tol. Atarım Allah'tan kontingentini bir hediyenin açtığında yemek hazır bir. Hastanede bu hatta obligatörüne 70'i ve 70'i bulur. Onu hem bir edetler de var bulduk. Onu tutun uçuyor tamat, başarıyor da ciddiye de hatır. Onun o gün ambaran diskoteke bir zaten ne diyen 100% ne bu bir, например, kelbi kliyenlere kiriyen kapşetem var mı barlıkhanan araba garba paldana prinsipi onu hata var. Sonra hem bir John hiç ne kadar buldu? Allah ile hasta. John'a John tuğutan. John, ha John bağladıktan hem bir karın. Ondan diye benlik kulübre tuğut yine bağlar diye. Hasta John'lar John'lar kelleler diye kulübre bir yere bulge bir yere bulge vallahi bile. Ол оңна гарын көрдүү жөндө келерлериң ген онук темаланы ыны тагат токтур. Ото тематическа именно нук тенети хата үшөй баба проверди. Ки бен нука не такой докта. Алора. Идея мен бедет. Идея курдук өттү. Эти эме хеп жан айылга ханына кеп бүтү биле атырга опуска инке ме хайда жанна. Ото оны биле келгене го кый бар келген таксы жанны бисен. А онук тибеттер баалар батты. Баалар ото мен ол эле өтөм 2 жыл бу утура. Келен атын 2-стен 3-стен ханынан эн базага бисен кереди. Ага бисендер. Ол болан келен мактанан бар буттура. Конечно, истерге ишүе баалды. Ол курдук темалы кайып булай деп булып бара. Бөрө билге сорумню болар. Ага. Эрбин көрөчүк тер истекере. Алло. Алло, истебит? Алло. Ага, истебит? Дурабыру. Дураба. Эти тугуй тарып. Сыналары тегиз. Ага. Сеп мактал. А? Мактал. Тон басына петами. Бегене валлана пятница, суббота бер тыгынча кидиме ха конуга кеттет. Ага. Онтон үлө көндөргөр була будни дин атынар. Ну тело но то тут брянский клаулилур. Ага. Ото бике те. Тиги нага соола кирбет. Соола кирбет транспорттан кытыр хим бир одна эскикка хох. 5 мехак барагыла база 5 мехага барат. То таксилар та. Эти бола таксилар деннер баалар. Качерна. Ага, речное такси ден. Речное такси олар ителлер агалалар. Олтуунан телтеди. Туунан телтеди бе бол батага. Мегето первоскадан жараса маптаны. Онно көлегенттен бәби билер жомутен ракелен алабыт, мегенттен билер жондар редактор келемин бәм жондар булган барачу. Аха. Отта я кайда юрып көпөйүш? Меха, напегра берел ул шестанса келдектерден мен онтон бәм жатабын. Бәм напега качар бунан мотор бунан. Аха. Ул уну проеген келдерен турун икки дегенче капитаны дейлерге хайын икки дегенче кеме проеге кирен турун. Аха. Онтон баарын бүтүн тоох эконом класс ден бир хайынги дие уну палаткалар баларын ке хайынги дие дегенче хеттеме. Аха. Палатка баларынан балдыра дегенче ичи проеге кирен турун анда те хите хомго ута маха мангал ийм барта кирен. Проекке келе бара проеге була. Ха келе бара проеге барта кирен. Ара бара. Ара бара. Ага. Onu tuhaf diye etelleri di. Cinginden bazılar beylere tahallara bollar, bıdan tuhaf bulut edildir. Kuttalı hoş bulut edildir. Ama tabii cinginden de daha onları beyaz suya bollar. Daha eti suya bol prosime gitti. Конечно, беге кәлби жаннар бутар басада турган безопасность аны то кыраты бут. Аны уллана то, конечно, бу намар юну бар Аллах кертер ба вопрос эти турар. Эти меха то хоть кангластар эти и бутырко булаган ике кадерда балжанка. Ага. Onun kinder tahallar, o namat tüger bulanı bu ta yürüp arkoş bayatı bile hüdde ak kara motordar bayat eti turuk mustahşem bir hülakada tahar taksil kara motordar bağlı. Onu kanyak senden eti ulustu ili respublikadu ne körat eti meyha graftan da kalyahtarın bağır arjan bağbahtan namtad kıyam min baran bağbı. Hüdde arba bremeni hir. Kasada var ekranda. Ola te jonata har bala kayan uza pasayan ona örüskä edi. Tehnen kirip bunları çönü. Ola te kulahan kater dırılarga, конечно, küyüş kime ele dortu срочно kredit degen tam bara bolar eti. Keler ulahan katerda karata 4-5 milyon da. Anı bolar. 4-5 milyon da. Ha. Bir kater. Oto lizin den körülbet ta katerga. Lizin de hoğanlık körbetler biz bari. Эчен беге булырын аттан министерство через метро орса хаты бут лизинг например водный транспорт он автотранспорт келдерге гына потому что хем бир бияка транспортировка бурга хам это болмый бут хам кылды бут мияха билен бастан халыр бут жон хен тун аксана да аяк булды жон жон үчүн бедер масында келелерде билеген балдарынан жон комфорт бар
Онотон где-то хакаспыттан, если мы яха предположим, голосотек китехинчеки гидербалланан, вот тут жердем барыгэна билин трансфер көрдюр. Минимум. Вот он, вихика дик, эти улахан пока базовут дилер битая пола, улахан реклама, где надо выкладывать, то это мин август, когда на тот раз почти забронировано. Урка клиента. Урка уже это хеня мы джоннор бут забронировано, и он там якут энергетин улахама компания. Бар улар практически на хеня нолла. Телер келеннер. Корпоратив. Хлая келеннер хеня нолла. Хлая келеннер хеня нолла. Я хайда юрпа выпиш. А то мне хами гоннук, основном там Рубильдер практически мы тоже говорим, рубильдер тоже улар, то би в принципе постоянно любит улюкнюреме, но улюкнюреме скид калах биен. Улюкнюреме калях хотя же скид калах. Дере, бир мюта хал бы тебесеп, реклама варях потер дере. Николай, тоже он информация тогой. Того батчанга дере билли бете, ибо маннак телетелер улели, он бир хал улели уранди. На самом деле, бега была она информация в артовар, реестр, например, реестр турбастен. Оно любой кие бега телефона на она у секретаря да она колено итало, он бо ханник луска, ханновары кахабиден, ханник турбазлар баларыден. Номер тара телефона ра тахани, сиалара тахани ден информация на бартин кенен бегита на итатарн хаб. Например, телефон бодан, фирбавес, он бир фирбалтан номер на нариан. Каскина я хасера того, что я отдал арену и тахтарне, рыбля кто вот это хули ливит. Он полярный здесь давар, офис пит, тысяча бюджет кабинка, он на колени мне варит на и тахтарне. Ученые информации бардинен ханыга. Бар. Эпте реклама кайтан то халга ко всей эпидемии. Николай была на информации бар дете, им бир жоннор, кырдюр жоннор болан лаллар дете окынан баран, ол информацияны чонари доступны гына ханады. А так, ол ен доступны болар гына бияха инстаграмы тегер, мен қас күнайы информацияны уғабыд, ВКонтакте, Фейсбук. Ани, егор билер етен дон нүктелікті бары?
Когда будем делать Instagram на тере у тебя, да? Бизнес школа. Я тоже чую кадры для таксалларе. Я ха келер кадры для ястанагатта холоре. Кадр хох. Кадр ген практически хох была. Там суфуга варен были ведь, факультет пар. Но бум одна хирдях хох была. Ты сиригар именно тахан улем багла огонада вот именно одна булка айлга там балтаганга инсегда. А так би ха вол омуктар тур фирмалар хунту ханулдара вола. Конечно, офис холордун компьютер ва татанан улевид. Би ха ну потаха би ха практически широко, хотя ханада, мотора хотя ханада, испенины хотя ханада, элеме хотя ханада. Вот у тургенья то ханада, он же джанга вар, хотя бачанга, шашлык бахарам мере ханада. Универсал ки ханада? Универсал. Он все сахана не дер болон надо? Сахана, но да, шире хотя дер ки ханада, а так кордра хедра на ласер давалар, хлоре. Вот это, идер ола келеннер джем, туга хотя баттери, тухтан чагайлари. Хим бир той, вирахтах петеннер, я келеннер болла. Был кэгэн, это премьер, кэгэн бьет, мы кэгэн рэлэливин. Тюй нюштяске эриэллэр тэрдэш дэлэрэм. Юбэгуш, мы замерзаем, пожалуйста, печку нашу растопите, пожалуйста. Кэд бэтэм хюльбэтэр таха хасах, юш уоллахтэр, юш кэспахэт, уоттэр мэвад. Онытон, олаты тугэтэри. Олаты бэхэ оголор бут, эчатар бут айлха бэлэмнэр хуахэттэрэгэ. Эти не было мне даем бирет яхм барон, эти балерин улус администрации то урод голагра варта, кенке мы ол тон идевиле пета по хаваннер аукциону орандер онна кисен ламан тух школа выживания вдома трухм бару. Оголорга, то оголорга на анту тулду лагар, он то хим бир ол хайс хатин хитер баканан виш тух хонукта на пи терапетерингутта ду агларингутта ду конкретно вот термини яхм барон. Когда была катурора, ниннен, он там через трем выдалил экологию, говорит, капшети варто уже барантура. Он говорит, инструктор дорогий, там, например, уга бухирга, бахар там бухирга, например, костер хоть доктору, идем чехерга. Это бартен, эрки яха туха, потому что яха вот это улочибет, вот это улочибет. То он там кистелем вот так, а то его оголоры мне балды, он там сесть он ноктергами, химбири, химбири. Он говорит, ты его келен хинен себе? Вот мне на Эльбагону хомяхумабапун, потому что тенер бахагнан он холта так чал. Качество. Он качество того холта. Он кинет на премию еще кунге юретевин. Он его на премию кинет не кое влияет все колесо. Он питание то им брать было, то но было он то вот у него брать не килдер дивит, дилеры не им белем не хитдевот, кинге он на брим холом он дохпутнутан. Был готен аргадик велемнен уже халам барих пут, а тан хамету у нас он не хембир хилгете халер бу пулу. Э, чё им балагар ведь? Тан кайдар, мне овар гутан лелех пут дем хайлар ведь. Манна италлар бу астара бейбити, аспутин бейбити дебара бутту анта астыллар ду яны италлар. Астарын бейдара джекалеллар, бейхет тохлубра собо хата им бухран бирих пут сэп, унутан соба мине. Бедра бултавут аста. Ото, но бедра саналлар. Кербит янга то барте мангал рышок. Иликтере хомостера бар. Постоянно вот так вот. Оло хата ватчанга мультиварка вирия потенцию. Электрочайник бар. Ото аса тылы хата ябту? Аса тыла вапыты мне пока. Эхилгеттен киллер япыт, кафе курды готовы. Иди ирдебель нахат урды. Холорты бир бан, ян курдык тәрістелі бігер елді, тұрғыразова питания сына, атын ұтын жет. Идіне хағылырге мен хүрдәқын. Кафе бұрудың өте нұрғыр қан, оно тұспа деті тұқыннады, оно жөлігі тұ тұқыннады. Ирдебель оны үлдік болады. Мен питания ба пұрғыр болданын спеза қағаны лабын. Оштатын пұғыр көпсеттен ағылан. Принципе, минимальный деволар условия лақпын асастыр. Хотя генератор барты, вот он хуа хамы бей проблемы, конечно, вот он хуа. Анын бейс пей заказ бұйтын тәрілтелер ең корпоратив химуға болалы бұдынна.
Терхуразов дубулун сөп, эмисне булса. Тох тебиттер, базаларга культурный программаны беягы тыгытагы то дебиттер. Эбетер туристтер бәйләр бәйләр харытын аллар да дебиттер. Беха кисто ну развлекательный дискотека и нита диджей битин сох, а так по желанию туристов, конечно, активно колонка холбан дискотека и нита он рохтрын сөп, но беги вон и китенки я уже музыка на холбатывать. Бо гранана ин туа мыттар до субсидия ин лаллар гарден бо бики ипыт. Республиканская гранана туа мыкка тоге. Республиканская гранан сох, а так улус вала беге вот тардар бута того сустанча минута субсидиял бутым. Мене вала на балтра километр родукта хертан кален турар. Ага, сираса тага то сугунга ден бар? Бие отон. Оны үрдік иреден ханам бары девиттер. Хатырык. Үрдік ире хатырык. Сугунга ини же жевет етейді? Бейен, бейе қотон оны тәлі. Бешаны көрі. Бейе қатта сугун барды. Бейе сугун, сугунна папыт, той тәрген ағаяқ, оны ұрақ, күгіл отан әлбе, оны та тәлі, дәләйді күйінер, оны та. Иді кәбекі өнді ке сугунна тамын дейінері бұла, әте ойлесе? Ине сугунна тар, оны қарын қапта асын кене бары. Атан, туға тәй білем, туғы мен қатта білем барды. Балықты телефоны қаяндағына балық қабым ду. Балығы тон әте қынады. Мектелігі тоген ауды. Балығы қаптаралар. Фирма гаранти берер дұсын. Саптар бұдақтарына бәлі қаптаран берек бітеу көрді. Қанды балығы? Сордан алығар, оны бігітті қатысқа балықта табыды, но, конечно, оны арушен ладың. О, лицензиятын бәрі атылығытты. Лицензиятын атылығы бұны. Балығы қолғыра по договорен нәрсе ғылап рұбаттан ламыт атылығыр әтебет. Конечно, ол өт нәстақ. Бәлән негітте. Білімден дәріп, донқалын дәріп. Мейхі ол әте тәғығыр 2-3 тоғысылдағы конкурсы кейсен, базаманды 3 км дәр үріш ананан тұрыр, как промыслой үшастық. Өлем бұл әме ғылы бұға күгәдейшіне балықтатар, например, көңілі ақпын, бірақты ақпын. Оныттан, в принципе, ағыз көрің балық барты кейлі әдерін. Сабануттан хо мукалыры бехетті көңілләп, бехе бұллағына бағдабыт тұла сөйрі бесе сыл ұлбыт үскөлләк біт жүгәсті. Оны бе акукультурна хайдар арына біт. Соба неделеттен еңалан ұтары біт, барағаттады ұтарына біт. Ноте кәкке вапростар көлі баттар. Барағатта лечен кәдім бұл тетін ұшасқар зуаты көйін ұлбаты біт. Бехе бұллағы мен промысуы часақтақ біт. Көгіні түрілі елдер дөде біттір, онына қас сылынан кейіп тоқ қабарын хөбі, барыс қабарын хөбі бәйті ғалар тағын. Тәбә, үшілі тәрге на бизнес 3 года работаеш сам, тәп, потом начинает работать бизнес на тебя, дейін малар бұл. Олен то бігі ағар еті бігі сылытта, түрдіз бігі сылытта. Оны көгіннар үлі егіт дөде? Көгіннар үлі. Көгіні түгер, ғаға жылыға кәне көгейін тақсалар дей? Тақсалар. Мен зафис бұғады е, корпоратив түрелі. Бұ, батсапқа мен үйті бұға кербет, оға қағы еден бар, онына үлелі бар еқпытын бағары бұд вакансиялақтар дөйені епіт түресі. О, қанның спесиалінесі, вакансия бар. Бұ базалар, онына ұқсынаннан базалары тұққа инстаграмға страницалақтар, онын керенге тәйге информацияны бар тонны көре құтын түсеп, онына Николай өсі бидде әтірі қанды керен көре. Туристский информационный центр инстаграма ТИЦ, нижнее подчеркивание Якутия ден. Онына телефон бұдың өсі бидді қатылығын, Хирбевес 11 Хирбалта, онына любой вопрос туризмда туғынан болын, вакансияда туғынан болын, әрен ұйты қытын әп. Онын тон информация ең бір туғы бар болады, отай ұқық бол батақ. Үліғатия хетихелері бағар біттір, олысы жөйді үлі хеджалары біттен өр біттір. Мақтал. Мақтал, ә. Аптешка ең бар дөде біттір. Бар. Тектінен бартына ердебіл бұғытнан бар бола, де. Бес оғығы қағы еңін ден бар етілір. Тәте оғығы тұқтақ тетігетті, скиткалақ тетігетті. Мұтан, сыынан нұқ жоғысқай болтақ, Кыртыйский калыяқпы, қайяқпы, оны ғұрубы болып, қайдақ қашадан, конечно. Сәп, аны бұл аңнар күт, отай кылғастық, береме бі қырақ алмын. Ото бей ол күхінгі гараж тұқтақ күт, оны кафе ұрамыд, гараж питанияны жоңға қаяғы кейдем бұған алақ күт, бәбі тұспақ ұқын елінді. Оны құнысы дейлер бүтінші әлбәтір ғылап, тоғайтыр кім бейі
Хорок күнгә пятница һавада 200 тан тагы заявка кирәч. 200 ки келем багарар. Аны бехе принимады гык бусок. Ага. Тәңгәктән әле. Юри Прокопьевич. Атан Вокон. Вот, меха һәм проблема вот, мейттен база уттан 13 километр турыр. Атан анда һәр бер тере примерно 36 миллион дин. Атан. Һәм бе һана атан төһәр бәпет, бар федеральная тура программа хәләләне тухыл бухтын шәп булып идея бит, тәбиһи. Олак бутылдыры тахара төлгән булды. Аннык, оннычә туризм хайдарыгар тух раханала кытый. Тә бир ике һананы тән кеби. Ата республика белән һәм бер граднер үлектернады. Шу күсә концепция хурулланды. Чоланта бе бәби дәре туспында морын бе колора федеральная программа бе отдельно кен кыттар кек пусу. Тока в рамках республики или может в рамках района хәдәр кытты дибет. Концепция хурын та белгән бе хана морын әрте инне никен тевен. Барахат шу бат эте туризм хаңаларны дәтерле ки Туарата туризмга та министр дагына беге алык үшедик туризмы билер министрлар болды. Конечно, хайдыла ки сир то барда ки хеттен тутулды. Ну. Все-таки это туризм не киля, если бы тогда тлайте фамбары, но то на еще и политика варен надо. Үштах. А, все в кеттинг, ага. Это туризм, он республикаға өп келерер қайыс қабылды, ага. Бейдем бе атын қамнастан. Оған қаянды сайдын нады ден. Он это туризм говорили, а члены ее кайм, он дойду бы тоже не на кайм, где короче, для бедных рабын, кажется, ходили.